Hej, Co? hej. Nie daj. Ale ja na to nejsem stavěna, mě by to odrovnalo. A keď sme to nechali na sobotu alebo na nedelu? Prosím? Keď sme to nechali na sobotu na nedelu, keď už sa budeš cítiť lepšie? Oni jsou od toho odjíždějí. Čo? Vážne? Jak sleduje kamerę? Co ty czyta? Jak sa vrhol nám ďura.